What you see here is a very mysterious painting or work by a painter named Ferdinand Coleman in 1880. The title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse. Again, the title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse.One thing to note here is that Ferdinand Coleman clearly stated Jehovah in the title. Jehovah is King Anu of Anunnaki. Then, anyway, Cain is depicted here on the right side of the picture, and on the left side of the picture is Cain's wife, Awan.ここに一枚の絵画があります。フェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いた作品です。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。繰り返します。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。ここで注意したいことは、フェルナンド・コーマンはタイトルの中で明確にエホバと述べている点です。エホバというのはつまりはキング・アヌ、アヌ王ということになります。となると、この絵の右端、先頭に立っているのがカインということになります。そして中央で台に乗っているのがカインの妻のアワンということになります。広し林、浜松シティ、ジャパン。But please take a closer look at the picture. アワン holds two toddlers in her lap. Who are these two toddlers?その絵をよく見てください。アワンは二人の幼児を膝に抱いています。これら二人の幼児は一体誰なのでしょうか。 A hint to solve the mystery is in a Sistine Chapel ceiling painting. It is a painting entitledExpulsion from Paradise, which is said to have been painted by Michelangelo Buonarroti. Two pairs of men and women are depicted in this picture. One pair on the left is depicted, and they are Adam and Eve. The fig tree and its fruit are its proof. However, another pair of the right side,depicted in it is not Adam and Eve. The pair is Cain and Awan. I will explain it in the following video, so please watch it. However, it should be noted here that it is generally explained that the pair on the left is Adam and Eve, which is correct, and they look younger.And the pair on the right is Adam and Eve also, who are exiled from paradise, but they look older. But is this explanation really correct? が、その謎を解くヒントは、システィーナ礼拝堂の天井画の中にありました。ミケランジェロが描いたと言われているアダムとイブの楽園からの追放と題された絵画です。その絵の中には2組の男女が描かれています。左側の1組はこれはアダムとイブです。イチジクの木と実が表現されています。それは間違いありませんが、より若く見えますが、その中に描かれている右側の1組はアダムとイブではありません。顔が違います。
その一組というのは、つまりはカインとアワンということになります。それについての動画はこの後につなげておきますので、どうかそれをご覧になってください。が、ここで注意したいことは、一般には左側の一組は若い頃のアダムとイブであり、右側の一組は楽園を追放されるアダムとイブであると説明されているという点です。が、本当にそうでしょうか。I, Hiroshi Hayashi, judge that the story on the right side and the story on the left side are expressed in a simultaneous occasion or at the same time. In other words, Adam and Eve on the left are being tempted by Lamia, a half-serpent witch, while Cain and Awan on the right are being attacked by a Lamia'sAngel at the same time. In other words, what is drawn here in this picture is Adam and Eve and Cain and Awan. Its basic composition is very similar to the Cain fleeing before Jehovah's curse, painted by the painter Fernando Coleman in 1880. Please compare these.私林博士は、右側の一組と左側の一組の物語が同時進行の形、つまり同時に表現されていると判断しています。つまり左側のアダムとイブが下半身大蛇のラミアの誘惑を受けていると同時に、右側のカインとアワンはラミアの天使によって攻撃されているというようにです。つまりこの絵の中に描かれているのはアダムとイブ、それにカインとアワンということになります。そしてその基本的な構図は、先に紹介したフェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れようとしているカインの絵画と大変よく似ています。その両者をどうか見比べてみてください。 In other words, that is to say that the two toddlers depicting the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by a painter named Fernand Coleman in 1880 may be Adam and EveHowever, this idea used to be unthinkable in the religious common sense of the time, both in Michelangelo's time and Fernand Coleman's time, 300 years later after Michelangelo. In other words, the more you look at the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by Fernand Coleman, the more mysterious it becomes.つまりフェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れるケイン、カインの中に描かれている2人の幼児はアダムとイブということになるのではないでしょうか。が、この考え方はミケランジェロの時代においても、またそれから300年も経ったフェルナンド・コーマンの時代においても、当時の宗教的常識では考えられなかったものです。言い換えると、このフェルナンド・コーマンの書いたエホバの呪いから逃れようとしているカインという絵は、見れば見るほど謎めいた絵ということになります。つまり、どうしてフェルナンド・コーマンはそうした事実を知っていたのかということになるのではないでしょうか。わかりやすく言えばですね、一般的にはアダムとイブの息子がカインということになっていますが、しかし実際にはカインの方が年上だということです。なおかつ
アダムとイブが楽園を追放されたということになっていますが、実際にはアダムとイブは追放されていずですね、ケイン、カインとアワンが楽園から追放されているということです。つまり一般の解釈とは全く違った解釈がですね、これら2枚の絵の中に、つまりはメッセージとして書き込まれているということです。本当にカインはアダムとイブの息子なのでしょうか。しかしこれら2枚の絵を重ね合わせて考えてみるとですね、それはありえないということになるのではないでしょうか。つまりカインとアワンの息子、そして娘がアダムとイブということになってしまうということです。この事実は、つまりこうした絵に仕込まれたといいますか、隠されたメッセージを読み取るとですね、今までの私たちが持っている常識そのものがですね、ひっくり返ってしまうということです。そんなことをどうか考えながらですね、続く動画をご覧になってください。The land of Nod is a place mentioned in the book of Genesis of the Hebrew Bible, located on the east of Eden, where Cain was exiled by God after Cain had murdered his brother Abel. Genesis chapter 4:16. And Cain went outfrom the presence of the Lord and dwelt in the land of Nod on the east of Eden. Cain は神エホバに追放され、神の目の届かない地エデンの東のノドの地に住んだ。創世記第4章16。Genesis chapter 4:17 relates that after arriving in the land of Nod, Cain's wife bore him a son, Enoch, in whose name he built the first city.ノドの地に着いた後、カインの妻はエノクという息子を設けた。そして最初の年はその息子の名を取って名付けられた。創世記第4章17。広林市、浜松市、ジャパン。Miss Anano Chikurache writes about Fabamuri Mountain in Georgia and its legend about Prometheus in her article as follows. I am sure there are many places on earth that are still unexplored and secret. Georgia is no exception.
One of its mysterious and mythological places is Favamuri Mountain. People also call it Fomori. In this article, I will tell you the reasons why Favamuri Mountain is considered mythological. Favamuri Mountain is located in the western part of Georgia in Lake Fumi. This mountain is 2,002 meters high and is surrounded by mixed forest. In Favamuri, there are numerous caves and the most distinctive one is Takenteri Cave. During the history of Georgia, Favamuri Mountain is mentioned in several chronicles. This place was always unreachable for the enemies, as the mountain has such a location that it is really hard to get there. However, several expeditions were held there at different times. In spite of this, it is still inviolable and unexplored. As people say, one of the reasons why Favamuri Mountain is a mysterious place is a royal treasure that was stored in this territory. People believed that this treasure could save Georgia when the time would come. Favamuri Mountain is considered an antique mythological place. According to the old historical sources, this mountain is thought to be a place where mythical Argonauts and Heracles have traveled. The historians also suggest that Prometheus was chained on Favamuri Mountain upon the order of Zeus. ゼウスの怒りを買い、プロメテウスが体を鎖で巻かれ、和紙に体をついばまれるという刑を受けた山が、ジョージアのファブムリ山と言われています。多くの洞窟があり、その中でも最も目立つ洞窟がタケンテリ洞窟です。広し林、浜松シティ、Japan.私、林博士は、このフェルナンド・コルモンの右上端に書かれている山は、現在のジョージアのですね、ファバムリ山であると判断しています。According to theAcademic interpretation, it writes about this fresco by Michelangelo Buonarroti that the image consists of two parts. In the left part of it, people commit original sin. On the right side of the fresco, Adam and Eve, persecuted by an angel, leave paradise. Spreading tree separates
these two episodes. However, I, Hiroshi Hayashi, am definitely convinced that this interpretation is wrong. It's easy to see if you compare the two Adams. The faces are different. Yes, the person on the left is Adam.But the person on the right is not Adam. He is Cain.従来の伝統的な解釈によれば、このミケランジェロ・ボナノッチの描いた絵は2つの部分に分かれていると言います。左側半分でアダムとイブが現在を犯し、次に右の半分でアダムとイブが楽園を追放されている絵であるとです。つまり2つのエピソードがこの絵の中に描かれているというのですが、私林博氏はこの解釈は完璧に間違っていると確信しています。2人のアダムを見比べてみれば、そんなことは簡単にわかることです。顔が違います。左側の人物はこれはアダムですが、右側の人物はアダムではありません。カインです。以上のことを頭に入れて、もう一度この絵を見直してみてください。左側に描かれているのはアダムとイブです。若いアダムとイブです。そしてその右側に描かれているのはカインです。この人物がカインであるということはこの次に証明しますが、ともかくもこの絵はですね、左側にアダムとイブが描かれ、右側にカインとその妻のアワンが描かれているということになります。つまりこの二組の夫婦がですね、同時進行に描かれているということです。つまりアダムとイブの子供が息子がカインということはありえないということになります。右側のカインとアワンの方がですね、左側のアダムとイブよりもより年を取っているように描かれています。つまり従来の説そのものがですね、ここで根底からひっくり返されるということになります。楽園を追放されたのはカインとアワンであったということになります。According to the official website of Vaticano, it explained about one of the most well-known frescoes in Cappella Sistina by Michelangelo Buonarroti, a fresco so-called The Creation of Adam, as follows. The Creation of Adam is possibly the most famous of the chapel's frescoes.Like a touch with a finger, God gives life to Adam, made his likeness. It was painted around the year 1511, public domain. I, Hiroshi Hayashi, however, have got a quite different view and idea about this
fresco, The Creation of Adam. バチカンの公式ホームページによれば、システィーナ礼拝堂の天井画のフレスコ画の一枚、つまりアダムの創造として最もよく知られている絵について次のように説明しています。アダムの創造の絵はその礼拝堂の中でも最も有名なフレスコ画である。神は自分に見せて作ったアダムに今まさに指を触れ、アダムに命を与えるところである。1511年頃の作品であるが、本当にそうでしょうか。私林博士の解釈はこの解釈とは全く違ったものです。広林浜松セリージャパン。この左に描かれている人物はローマンカトリックが説明するようなアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこの動画の中でします。で、皆さんをカペラ・システィーナへ案内します。このシスティーナ礼拝堂の天井にその絵が描かれています。この天井画の中心部にそれが描かれています。矢印で囲んだ部分です。この絵について公式にはアダムの創造と説明されていますが、これはアダムの創造などというような生やさしい絵ではありません。この絵の中には大変な秘密が隠されていました。で、このエポックタイムズ公式ホームページの中にそれが説明されています。この中心ですね、二人の人物が今指と指を合わせようとしているという絵ですが、本当にそうでしょうか。ポルトガル語の言語を日本語に翻訳してみました。ここが今日の最初のポイントですから、もう一度読んでみます。アダム創造の絵で、カペラ・システィーナでは最もよく知られた絵である。指を触れることで、神は彼に見せて作ったアダムに生命を与えるところである。と。左がアダム、右が神。つまりエルシャダイということになりますが、この絵を見る限り左のアダムは神に生命を与えられる前にすでに生きているかのように見えますが、それはともかくも左のアダムはこれはアダムではありません。イエス・キリスト自身です。その証明をこれからしてみたいと思います。では検証してみましょう。もう一度カペラ・システィーナの礼拝堂に戻ります。壁画を見てください。この中央に描かれている人物に注意してください。この人物ですね、まあ、神ということになるわけですけども、最後の審判をしている神ということになります。この中央に描かれている人物と先ほどお見せしました天井画の方のこの人物と比較してみてください。アダムということになっていますが、これら二人は全く同じ人物です。顔の、まあ、見る角度が違いますからやや違って見えるかもしれませんけども、細部を比較していきますと同じだということがわかります。顔というのは違いがないという
点で同じと判断します。特にこの鼻ですね、そしてから鼻の穴の表現の仕方、そして髪の毛が縮れている様など、違いがないという点で、まあ、この二人は同じと見ます。角度が違ってもですね、顔は顔、同じ顔は同じ顔ということになります。ここを最初に出ますか、確認しておいてください。なおついでですが、ミケランジェロはシティナ礼拝堂の天井画にアダムの追放と題した絵を描き残しています。この絵がその絵ということになりますが、向かって一番左にいるのがアダムということになります。そしてその下にいる人物がイブということになります。イチジクの実と葉っぱに注意してください。で、中央にラミアがいます。そしてその左にカインがいて、その妻のアワンが描いてあります。で、その絵の中のアダムですよね、一番左のアダムの顔とですね、先ほどから紹介しています、アダムの創造の中に描かれているアダムと比較してみます。もし同一人物であんならば、アダムの創造の中に描かれている左側の人物はアダムということになります。注意深く比較してみてください。で、むしろ今の絵の中のですね、右から2番目がカイン、キリストということになります。それは別のところで証明しますが、ともかくもこの人物がアダムでありイブということになります。生命の木に手をつけようとしているというわけですね。そしてラミアですね、ラミアイコールマリア、マリアというのはラミアのアナグラムです。あるいはその逆かもしれません。そしてカイン、キリストと、一般設定はですね、このカインはカインではなくてアダムというふうに説明されています。アダムが追放されるところだというわけです。ところがこのカインとして描かれて、まあ、アダムとして右から二人目ですけども、人物はですね、キリストの顔と同じです。いわゆるシスタン礼拝堂の壁画の方のキリストの顔と同じです。で、左がアダムの追放の中に描かれているアダムということになります。そして右がですね、アダムの創造の中に描かれているアダムということになります。が、この両者はですね、向きが違いますけども、見た感じ全く別人であることがわかります。鼻の形に注意してみてください。左の方は尖っています。右の方は反り上がっています。鼻の形が違うということですね。すなわち左がアダムであんならば、右はアダムではないということになるのではないでしょうか。少なくともこの両者は全く似ていないということです。皆さん自身の目で比較してみてください。まあ、横顔ですけども別人であることがこれで分かっていただけると思います。つまり少なくとも右側の人物はアダムではないということになります。では、この向かって左の人物は誰かということです。その謎を解く鍵が、その壁画自体の中に隠されていました。中央の人物を見てください。そしてその下に二人の人物が描かれています。この二人の人物の中に77という数字が隠し込まれていました。隠し文字です。一文字です。77です。注意深くご覧ください。そしてその77はカバラの非数学、つまりジュイシュゲマトリアによればキリストを意味します。ジュイシュゲマトリアです。この赤い枠で囲った部分に注意してください。拡大してみます。クラシッシンプルゲマトリア77ですね。なあち77はキリストを意味します。つまりこの中央に描かれている人物はイエス・キリストということになります。 by 林博士発見です。もう一度確認してください。77ですね。キリストです。そして77はジュイッシュ・ゲマトリア、
ユダヤのゲマトリア、わかりやすく言えば暗号によればキリストを意味します。つまりこのような形で1500年後のルネサンスの時代に現れたイエス・キリストはミケランジェロという操り人形芸術家を通してここに描かれているのはイエス・キリストであるということを示しました。それが私たち人間に対するメッセージということになります。そしてそれと同じ顔の人物を天井画のあのアダムの創造の絵の中に描きました。左上が壁画、右が天井画ということになります。この二人の人物の顔は同じです。イコール左がキリストですから右もキリストということになります。アダムなんかではありません。その証拠にもう一度この2枚の絵を見てください。ハンドジェスチャーに注意してください。ハンドジェスチャーです。中指と薬指がくっついています。注意深くご覧ください。つまりこれはシグナム・マラノ、マラノの手です。隠れユダヤ教徒のハンドジェスチャーということになります。ユダヤ教徒たちはキリスト教の迫害を逃れて密かにキリスト教徒のふりをしながらユダヤ教を信仰しておりました。そのシンボル的なハンドジェスチャーがシグナム・マラノということになります。後のイエズス会、そしてその前後のイルミナティのハンドジェスチャーということになります。このような形で隠れユダヤ教徒たちは自分たちはユダヤ教徒であることを示しました。シグナム・マラノです。つまりここに描かれている神はアダムなんかではなくてイエス・キリスト自身であったということになります。が左がイエス・キリストであるとするならばローマン・カトリックにとっては誠にもってまずい絵ということになります。つまりこれはイエス・キリストと神が指と指を合わせようとしているような絵ではなくてその新約イエス・キリストと神が手と手を離してたもとを分かとうとしている絵ということになります。イエス・キリストと神が分かれようとしている絵ということになります。だから右の神の周囲の人物をもう一度よく見てください。ここには笑いもなければ喜びもない。どの顔も恐れ悲しみおののき、そして不安そうにイエス・キリストを眺めています。そして中央にいるエルシャダイと思われる神も何やら険しい表情をしています。これはキリストと神が指を合わせようとしているその瞬間の絵ではなくてその新約イエス・キリストと神が別れようとしているその瞬間の絵ということになります。Child sacrifice was widely and commonly conducted in the era of the Renaissance, most possibly under the name of For God, and here you see another evidence of these children in the painting named Leda and the Swan, which has been said to have been originally painted by Leonardo da Vinci.These children are food for God. Here is its evidence to prove it. ルネサンス期においても、子供の人身釘は広くごく一般的にかつ神の名のもとになされていたようです。その証拠がダ・ヴィンチが描いたとされるレダーと白鳥の絵ということになります。その絵の中に描かれている子供たちはまさに神の餌だったということになります。その証拠と証明です。
広志林、浜松市、ジャパン。レダーとスワンの絵は、原画はダ・ヴィンチが描いたとされていますが、原画は残っていないとされています。その代わり、コピー画がたくさん作られています。今ご覧いただいているのがその中の一枚ということですけれども、髪の毛の様子からですね、左のレダーとスワンの絵がですね、最も原画に忠実といいますか、正確な絵と私林浩司は判断しています。で、このレダーとスワンの絵で注意していただきたいことはですね、この絵の中では4人の子供が卵から生まれているということです。人工培養された子供たちということになるのでしょうかが、それはさておき、この子供たちの頭に注意してください。頭を注意深くご覧ください。天然パーマのような、まあ螺旋形の髪の毛がですね、並行して走っているのがわかります。同じ髪の毛を持った子供をレオナルド・ダ・ヴィンチは聖アンナと聖ポルシの絵の中に描いています。この絵の中に描かれている子供の頭を注意深くご覧ください。明るくしてみます。簡単に言えば人間ではないように思いますが、それはさておき、この両者の髪の毛の様子が同じであるという点に注意してください。左の子供はその背後にいる二人の人物の餌です。その証明は別のところでしましたから、ここでは話を先に進めます。一般にはイエスと言われている子供ですが、目を見ていただきたいと思います。目に注意してください。どこか暗いと言いますか、目の周りが暗くなっています。そして目も普通ではありません。そしてこの目を持った子供をですね、あのアンドレア・デル・ベロッキオとダ・ヴィンチが別のところで描いています。イエスの洗礼の絵の中でそれが表現されています。この中の二人の子供、向かって左側の二人の子供は明らかに虐待を受けています。修復前の写真で見るとそれがよくわかります。この子供の目の周囲を見てください。目は腫れ上がり、クマができ、鼻は砕け、そして暗く沈んでいます。虐待を受けた子供の顔です。その子供の目と左側の子供の目が一致しています。それでも皆さんはこの子供、あるいは子供たちはイエスと思いますか？私にはどうしてもそうは思えないのです。ともかくも左の子供の目もやはり腫れ上がり、目の周囲にはクマができています。つまり虐待を受けた子供の顔ということになります。こうして髪の毛の形から、つまりレダとスワンの中に描かれている子供の髪の毛の形と様子とですね、そして、聖アンナと聖母子の絵の中に描かれている子供とつながり、さらにイエスの洗礼の中に描かれている子供とつながっていきます。つまりここに描かれている子供たちは餌の子供、つまり人身釘に供される子供ということになります。が、こうした現状に心を痛めた神がいました。それがイエスということになります。左下がイエス、つまり神ということになります。イエスはこの絵を通して
子供たちを犠牲にする人身釘に対して激しく憤りを覚えていたものと思われます。それを表現したのがこのセント・ジェロームの絵ということになります。その絵を通して1500年後のイエスはそうであってはいけないという思いをセント・ジェロームの絵の中に織り込みました。結論ということになります。1500年後のイエスはレオナルド・
ダ・ヴィンチという操り人形芸術家を通して私たち人間に数多くのメッセージを残しました。つまりレオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いた絵は絵ではなくて、つまりはメッセージだったということになります。その一つがこのレダと白鳥の絵ということになります。この中でレオナルド・ダ・ヴィンチを通してイエスは子供たちへの虐待を強く強く戒めているということになります。髪の毛が一致しました。そしてその髪の毛は聖アンナと聖母子の絵の中に描かれている子供の髪の毛と一致しました。聖アンナと聖母子、顔、衣服中に血が飛び散っています。なぜか、すなわち聖アンナと聖母子の前にいる子供は、つまりは餌の子供であったということになります。左の子供がその子供ということになります。そして決め手は目の周りのクマ、明らかに虐待を受けた子供の顔であるという点です。そして同じ子供の顔をですね、ダ・ヴィンチはイエスの洗礼の絵の中で表現しています。つまりは餌の子供であったということになります。これがイエスの洗礼の絵です。左に2人の子供がいますが、明らかに虐待を受けています。よく見ると片腕片足がないようにも見えます。つまりこれらの子供は餌であった、イコール左の子供も餌であった、イコールレダとスワンの中に描かれている子供たちも餌の子供であったということになります。さらに一歩話を進めるとですね、ここに描かれている全体像としてのイエス・キリストはその餌の子供であったということにも考えられます。さらに詳しく調べてみますが、つまりはイエス・キリスト、イエスは自分の生い立ちをこのような形で私たちに教えたのかもしれません。それは今の段階ではあくまでも仮説ということになりますが、イエス自身も人工培養された餌であったが、しかしイエスはイエスとして生き残ったということになるわけです。それをイエスはこのような形でですね、全体像を通して私たちに教えたのかもしれません。ともあれ、現代の今の今も子供たちの悲しい泣き声、叫び声は世界中から聞こえてきます。Genesis chapter 1:26. Then God said, Let us make mankind in our image, in our likeness, so that they may rule over the fish in the sea, and the birds in the sky, over the livestock and all the wild animals, and over all the creatures
that move along the ground. 創世記第一章26。神はまた言われた。我々の形と我々にかたどって人を作り、これに海の魚と空の鳥と家畜と地のすべての獣と地のすべての這うものとを治めさせよう。King Christ. Where did King Christ come from? King is commonly referred to as a son of Adam and Eve, but is this definition really correct? King Christ, who descended in the Renaissance, left some very important messages for us humans.One of them is the definition of God. According to the definition, Christ the Savior is Cain. Then, who is Cain today based on this definition? Let's think about where King Christ came from in this video.救世主カインとは誰なのか、彼はどこから来たのか。一般にはカインはアダムとイブの息子と言われていますが、本当にそれは正しいのでしょうか。ルネサンスの時代に現れたカイン・キリストは私たち人間に重要なメッセージを残しました。それが神の定義です。その定義によれば、救世主キリストはカインということになります。今日はこの定義を基本にして、カインとは誰なのか、そしてそのカイン・キリストはどこから来たかを、この動画の中で考えてみます。広志林、浜松シティ、ジャパン。今ご覧いただいているのが神の定義ということになります。シティナ礼拝堂の壁画の最後の審判と題された絵の中には77と書かれています。つまりキリストということになります。そしてその中央に神が描かれています。一方、ミケランジェロ・ボナノティの描いたカシナの戦いの絵の中には775027と書いてあります。これをユダヤのゲマトリアで解読すると、キリストは聖書でいうところのカインとなります。つまりこの2つの
メッセージをつなげると神の定義が生まれます。つまりキリストはカインであるとなります。カインはアダムとイブの息子ということになっていますから、念のためそれを確認しておきたいと思います。聖書の一般説によればですね、創世記によればまず神はアダムを創造したと、そして次にイブを創造したということなんですね。そしてその子供がカインとアベルということになります。これが一般説ということになります。繰り返しますが、人間の原種はアダムとイブである。そのアダムとイブからカインとアベルが生まれたということなんですね。となるとカインの妻のアワンはどこから来たのかという謎が生まれます。もっともこの謎はですね、キリスト教史においても最大の謎となっています。アワンはどこから来たのか、つまりアワンを考えるとこの構図は成り立たなくなります。私林浩司はこの謎を解く一つの鍵が神聖な礼拝堂の天井画のアダムの追放と題された絵画にあると思います。この天井画の中には二組の夫婦が描かれています。一般説では左の一組がアダムとイブ、そして右の一組もアダムとイブ、つまり楽園から追放されるアダムとイブというふうに説明されていますが、本当にそうでしょうかということなんですね。で、顔を比較してみるとですね、左のアダムと右のアダムは顔が全く違います。鼻に注意して比較してみてください。左はイチジクの木が表現されていますからアダムということになりますが、では右の人物は誰かということになります。つまり右の人物はアダムではないということになります。これも神が人間に与えたメッセージということになりますが、右の人物は誰かについて考えてみたいと思います。そこでもう一度右の人物の顔を拡大してみます。これが拡大した右の人物の顔ですが、この人物とシステナ礼拝堂の壁画の中央に描かれている人物の顔を比較してみます。で、先ほども言いましたように、この中央の人物の下には77という数字が隠し込まれていました。77はユダヤのゲマトリアによればキリストを意味します。で、この両者を比べてみるとですね、年齢差こそありますが全く同じなんですね。違いがないという点でこの両者は同じということになります。鼻のすり具合、鼻の穴ですね、それから尖った顎、髪の毛、額にこのようなラインが入っていること、眉毛の形、耳の形も全く同じです。ということは、この両者は違いがないという点で同じ人物と判断します。つまり左がキリスト、カイン・キリストということになりますから、右もカイン・キリストということになります。共にヒゲがありません。それはそれなんですけども、要するに繰り返しになりますけども、左がカイン・キリストですから右もカイン・キリストということになります。つまり先ほどのシステナ礼拝堂の天井に書かれている、つまりアダムの追放という絵の中に書かれている右側の人物はカイン・キリストということになります。となるとあの絵の中で右の方の人物の方がより年を取っているのが分かります。つまりアダムとイブの子供がカインという説はここで崩れることになります。カインの方が年上です。そしてアダムとイブの方、左側ですね、の方が若く描かれています。そしてその顔はですね、システナ礼拝堂の壁画のカイン・キリストと一致します。のみならず指を見てください。中指と薬指がくっついています。シグラム・マラーノです。隠れユダヤ教徒のハンドジェスチャーです。システナ礼拝堂の天井画の絵はですね、このようにカイン・キリストに
関してはですね、シグナム・マラーノの、まあ、ジェスチャーが表現されています。隠れユダヤ教徒たちはですね、互いにこのようなハンドジェスチャーを見せ合うことによってですね、自分たちの存在を、まあ、内々で誇示していたということになります。シグナム・マラーノです。マラーノの手です。ここが重要ですから、もう一度繰り返します。つまり、システィーナ礼拝堂の天井画をですね、神の定義と位置づけて考えていくとですね、アダムとイブの息子がカインであるという説は崩れるということになります。もう一度確認してください。左はアダムとイブです。そして右はですね、より年を取ったカインとアランということになります。つまり、アダムとイブの子供がカインであるという説はここで崩れます。となると、カインはどこから来たのかということになります。さらに念のために旧約聖書創世記第一章の内容を確認しておきたいと思います。その第一章の第26節ですけども、ここに、まあ、神が人間を作った時の様子が、まあ、書かれているわけですね。で、神は男と女をですね、神自身の姿に似せて作ったとあります。ところがですね、この創世記第一章にはですね、男と女を作ったとありますけども、名前は書いてないんですよね。この赤枠を囲んだ部分をもう一度皆さん自身の目で読んで確認してください。 God, He created them.Male and female, he created them とありますね。神は彼らを創造した、男と女だということなんですね。となると、ここで書かれている男と女は誰なのかということになるわけです。つまり、ここに書かれている男と女というのはアダムとイブのことなのか、それともカインとアワンのことなのかということになるわけです。が、ここで男と女はカインとアワンのことだとなるとですね、一般説によればですね、アベル、つまりカインの弟のアベルはどこから来たのかという、これまた次の矛盾が生まれてくるわけです。考えれば考えるほど謎、また謎ということになりますが、ここではですね、カインはあくまでもキリストである、第一の人間である、原種であるという前提でこの謎解きに挑戦してみますが、その謎を解く重要な鍵となったのが、レオナルド・ダ・ヴィンチなる画家が描いたと言われているウィトル・ウィーヴスの男の絵ということになります。どうか続く動画をご覧になってください。Far in ancient times, two gods drew a blueprint for human creation. Two gods drew the blueprint using a
square ruler and a compass. It was also the ideal form of human beings on this planet Earth, as the two gods might think. That's the painting entitled Vitruvius Man or Vitruvius Man, allegedly painted by Leonardo da Vinci. In other words, based on the blueprint, two gods modify the human by using the original human species that has existed until then. 遠い遠い太古の昔、二人の神が人間創造のための設計図を書いた。触覚定規とコンパスを使ってその設計図を書いた。それは二人の神が考えるこの惑星地球上における人間の理想形でもあった。それがレオナルド・ダ・ヴィンチが書いたとされるヴィトルヴィウスの男、つまりヴィトルヴィウスの男と題された絵画ということになる。つまりその設計図に基づいてそれまでいた人間の原種を使い、神は人間の品種の改良を加えた。広志林、MMF City, Japan。The two gods are Enki and his wife Nymphrosag. The proof is a painting of Fushi and Nuwa that remains in China. In China, they have been understood to be gods as human ancestors. Please note that Fushi and Nuwa have a right-angled ruler and a compass in their hands. In other words, Fushi is Enki and Nuwa is Nymphrosag. その二人の神というのは延期とその妻のニンフルサグである。その証拠が中国に残る福義と女家の絵ということになる。中国では人間の祖先と位置づけられている神である。その福義と女家が手に触覚定規とコンパスを持っている点に注意してほしい。つまり福義が延期、ジョがニンフルサグということになる。Evidence that Nuwa is Nymphrosag is in a Renaissance painter, Giorgio Vasari's painting. In the picture, the woman on the left has a right-angled ruler and a compass.The reason why the woman is Nymphrosag can be seen from the human letters in the picture, that is, number 12, written in the picture. The number 12 is a sacred number of Mesopotamia, which means Nymphrosag. ジョカがニンフルサグであるという証拠はルネサンスのジョージョ・バザーリの絵の中にある。その絵の中では左端の女性がその触覚定規とコンパスを持っている。またその女性がニンフルサグであるという理由はその絵の中に一文字で12と書かれていることでわかる。つまり数字の12はメソポタミアの神聖数でニンフルサグを意味する。The first man born in this way is Cain, most probably together with his wife Evan. In other words, the first human being Cain was created by these two gods, Enki and Nymphrosag.That is, Cain. Cain is said to have been jealous and killed his younger brother
Abel. Therefore, Cain is marked on his face by the God Jehovah or King Anu so that everyone can see it. That is that Cain was beardless. Cain had no beard. The proof is the Earth Chronicle written by Zechariah Sitchin. In it, Cain is clearly written as beardless Cain, or Cain was beardless. こうして最初に生まれた人間がカインということになる。その妻のアワンも一緒に作られたと思われる。つまり縁起とニンフルサグの二人の神によって最初の人間カインが創造された。カインである。そのカインは嫉妬に駆られ弟のアベルを殺したと言われている。そのためカインは神エホバすなわちあの王によって顔に誰が見てもすぐわかるマークをつけられる。それがひげのない顔ということになる。カインにはひげがなかった。その証拠がゼカリア・シッチンが書いた地球年代記ということになる。その中ではカインはビアードレス・ケイン、つまりひげのないカインと明確に書き記されている。Now you should know that the person who put a beard on this Cain's face is a person we now know as a portrait of Leonardo da Vinci. In other words, the person depicted in that portrait is Cain, that is, Cain Christ, that is, the portrait of God himself, who is the savior of human beings, who stands at theAll origins of human beings. なお、このカインの顔にひげをつけたのが、現在私たちがレオナルド・ダ・ヴィンチの肖像画と知っているその人物である。つまり、あの肖像画に表現されている人物こそが人間の原点に立つカイン。つまり、カインキリスト、つまり人間すべての原種、救世主である神自身の肖像画ということになる。繰り返します。つまり人間のすべての原種、救世主である神自身の肖像画ということになる。その設計図に基づいて人間は現在の人間に品種改良されました。広瀬林
MMS City Japan。 First of all, the human creator drew a circle with a compass. Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. And according to his blueprint, the human creator created a human figure. The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans. まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。広し林、MMS City、Japan。話を先に進める前にですね、皆さんに確認しておいていただきたいことがあります。左がカインと私が判断した神の自画像です。その自画像に髪の毛をつけ、ややバリエーションを加え、左右反転したのが、私たちが現在ダヴィンチと呼んでいるあの人物の顔ということになります。つまりダヴィンチの顔はですね、もともとはカインの顔を元にして作られた顔、つまり神自身の自画像ということになります。ここが最初にと言いますか重要なポイントですから、しっかりと判断と言いますか皆さん自身の目で見て確認しておいてください。そして中央上の人物に注意してください。この中央上の人物と同じ顔がですね、右の顔ということになります。左右を比較してみてください。で、この両者を比べてみます。顔というのは違いがないという点で同じと判断しますが、特に小さな部分ですね、細かいところに注意して比較してみてください。この両者は同じということになります。ただ鼻の長さがやや違う点が気になりますが、その鼻の長さを除けばですね、この両者は同じということになります。つまり左の人物がですね、カインを元にした顔であり、その顔を変形させたのが現在私たちが知っているダヴィンチの自画像ということになればですね、右の人物もカイン自身の顔であり、現在私たちが知っているダヴィンチ自身の顔ということになります。つまりこの両者は同じということになります。そして右がですね、一般にはウィトル・ウィースの男と題された絵です。つまり人間の理想的な姿を表現した像であると言われていますが、実はその真逆、もともとこの姿に合わせるように、つまり正方形と円
の中に収まるような理想的な体型になるように人間自身が設計され、その設計図に合わせて神が人間を創造したということになります。つまりここに描かれているこの人物は神自身の顔イコールカイン自身の姿ということになります。もっと分かりやすく言えば、つまりは人間を創造するときに使われた人間の設計図、人間の設計図ということになります。神が最初に作り上げた人間、すなわちハイブリッド種、人間の原種、つまりカイン自身ということになります。姿がいかに計算され尽くしたものであるかということについてはですね、名古屋工業大学の井田隆という方がですね、詳しく研究なさっておられます。その論文を紹介させていただきます。で、ダ・ヴィンチは人間の理想像を描いたのではなくて、その真逆、こうして設計された姿に応じて、あるいはそれに従ってですね、人間の DNA が決定された、イコール人間の姿は神々によって設計され創造されたということになるのではないでしょうか。またそのように判断するのが合理的かと思います。というのも、ここに表現されている人間の姿はですね、現在の私たち人間の姿とそれほど違わないということだからです。First of all, the human creator drew a circle with a compass. Next,The human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. And according to his blueprint, the human creator created a human figure. The human figure itselfis evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans. まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は触覚定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。
Why is it the Freemason symbol? And why are the drawn a right angle ruler and a compass? But why are they there a square ruler and a compass? Many researchers give various explanations about this mystery. But apart from those explanations, 16th century Giorgio Vasari depicted the square ruler and the compass in his painting. And the picture itself is a hidden picture, and the number 12 is hidden there. 12 means Nifusek, or Enki's wife, according to the sacred numbers of Mesopotamia. Zechariah Sitchin, who deciphered the Mesopotamian tablets, also further explains that it was Nifusek that remodeled humans together with Enki. But the history of a square ruler and a compass goes back even further. They are also represented in ancient Chinese paintings of Nuwa and Fuxi. In ancient China, both have been worshipped as human ancestors. But why are they there, a square ruler and a compass? In fact, the answer is left by that Leonardo da Vinci. It is a picture called Vitruvian Man, or Vitruvius in Roman. Today's video starts with that picture. フリーメイソンのシンボルマークには直角、定規とコンパスが書かれています。が、なぜ直角、定規とコンパスなのか。それについては多くの研究家がいろいろな説明をしています。が、そうした説明とは別に16世紀のジョルジオ・バザーリが自分の絵の中にその直角定規とコンパスを描いています。そしてその絵そのものが隠し絵になっていて、そこには12という数字が隠し込まれています。12はメソポタミアの神聖数によれば、延期の妻のニンフルサグを意味します。さらにゼカリア・シッチンは粘土板を解読し、人間を改造したのは延期とニンフルサグであると説明しています。しかし、直角定規とコンパスの歴史はさらに過去へと遡ります。古代中国の儒家と溥儀の絵の中にもそれが表現されています。古代中国では人間の祖先と祀られている神々ですが、なぜ直角定規とコンパスなのか。実はその答えはあのレオナルド・ダ・ヴィンチが書き残していました。ウィトル・ウィウスと呼ばれている男の絵です。今日の動画はその絵、つまりウィトル・ウィウスの男の絵で始まります。広林Hanama City, Japan. First of all, the human creator drew a circle with a compass. Next,The human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the
circle and square. And according to his blueprint, the human creator created a human figure. The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans.まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名詞そのものということになる。広志林、浜松シティ、ジャパン。話を先に進める前にですね、皆さんに確認しておいていただきたいことがあります。左がカインと私が判断した神の自画像です。その自画像に髪の毛をつけ、ややバリエーションを加え、左右反転したのが私たちが現在ダヴィンチと呼んでいるあの人物の顔ということになります。つまりダヴィンチの顔はですね、もともとはカインの顔を元にして作られた顔、つまり神自身の自画像ということになります。ここが最初にと言いますか重要なポイントですから、しっかりと判断と言いますか皆さん自身の目で見て確認しておいてください。そして中央上の人物に注意してください。この中央上の人物と同じ顔がですね、右の顔ということになります。左右を比較してみてください。で、この両者を比べてみます。顔というのは違いがないという点で同じと判断しますが、特に小さな部分ですね、細かいところに注意して比較してみてください。この両者は同じということになります。ただ鼻の長さがやや違う点が気になりますが、その鼻の長さを除けばですね、この両者は同じということになります。つまり左の人物がですね、カインを元にした顔であり、その顔を変形させたのが現在私たちが知っているダヴィンチの自画像ということになればですね、右の人物もカイン自身の顔であり、現在私たちが知っているダヴィンチ自身の顔ということになります。つまりこの両者は同じということになります。そして右がですね、一般にはウィトル・ウィースの男と題された絵です。つまり人間の理想的な姿を表現した像であると言われていますが、実はその真逆、もともとこの姿に合わせるように、つまり正方形と円の中に収まるような理想的な体型になるように人間自身が設計され、その設計図に合わせて神が人間を想像したということになります。つまりここに描かれているこの人物は神自身の顔イコールカイン自身の姿ということになります。もっと分かりやすく言えば、つまりは人間を想像するときに使われた人間の設計図、人間の設計図ということになります。神が最初に作り上げた人間、すなわち
ハイブリッド種、人間の原種、つまりカイン自身ということになります。First of all, the human creator drew a circle with a compass. Next, the human creator drew a square with a right-angled ruler. The human creator designed the human figure to fit the circle and square. AndAccording to his blueprint, the human creator created a human figure. The human figure itself is evidence that the human creator created humans, that is, the greeting card that the human creator left for humans.まず最初に人間の創造主はコンパスを使って円を描いた。次に人間の創造主は直角定規を使って正方形を描いた。その円と正方形に合わせて人間の姿を設計した。そしてその設計図に合わせて人間の創造主は人間の姿を創造した。人間の姿そのものが人間の創造主が人間を創造したという証拠、つまり人間の創造主が人間に残した名刺そのものということになる。What you see here is a very mysterious painting or a work by a painter named Fernando Coman in 1880. The title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse. Again, the title of this painting is Cain Fleeing Before Jehovah's Curse.One thing to note here is that Fernando Coman clearly stated Jehovah in the title. Jehovah is King Anu of Anunnaki. Then, anyway, Cain is depicted here on the right side of the picture, and on the left side of the picture is Cain's wife, Awan.ここに一枚の絵画があります。フェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いた作品です。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。繰り返します。タイトルはエホバの呪いの前に逃げるカインとなっています。ここで注意したいことは、フェルナンド・コーマンはタイトルの中で明確にエホバと述べている点です。エホバというのはつまりはキング・アヌ、アヌ王ということになります。となると、この絵の右端、先頭に立っているのが
カインということになります。そして中央で台に乗っているのがカインの妻のアワンということになります。広志林ハメマスティティジャパン。But please take a closer look at the picture. Ellen holds two toddlers in her lap. Who are these two toddlers? が、その絵をよく見てください。アワンは二人の幼児を膝に抱いています。これら二人の幼児は一体誰なのでしょうか。 A hint to solve the mystery is an Sistine Chapel ceiling painting. It is a painting entitled Expulsion from Paradise, which is said to have been painted by Michelangelo Buonarroti. Two pairs of men and women are depicted in this picture.One pair on the left is depicted, and they are Adam and Eve. The fig tree and its fruit are its proof. However, another pair of the right side depicted in it is not Adam and Eve. The pair is Cain and Abel. I will explain itIn the following videos, please watch it. However, it should be noted here that it is generally explained that the pair on the left is Adam and Eve, which is correct, and they look younger, and the pair on the right is Adam and Eve, also, who are exiled from paradise, but they look older. But is thisExplanation really correct? が、その謎を解くヒントはシスティーナ礼拝堂の天井画の中にありました。ミケランジェロが描いたと言われているアダムとイブの楽園からの追放と題された絵画です。その絵の中には二組の男女が描かれています。左側の一組は、これはアダムとイブです。イチジクの木と実が表現されています。それは間違いありませんが、より若く見えます。が、その中に描かれている右側の一組はアダムとイブではありません。顔が違います。その一組というのは、つまりはカインとアワンということになります。それについての動画はこの後につなげておきますので、どうかそれをご覧になってください。が、ここで注意したいことは、一般には左側の一組は若い頃のアダムとイブであり、右側の一組は楽園を追放されるアダムとイブであると説明されているという点です。が、本当にそうでしょうか。 I, 広志林 judge thatThe story on the right side and the story on the left side are expressed in a simultaneous occasion or at the same time. In other words, Adam and Eve on the left are being tempted by Lamia, a half-serpent witch, while Cain and Abel on the right are being attacked by a Lamia's angel at the same time. In other words,What is drawn here in this picture is Adam and Eve and Cain and Abel. Its basic composition is very similar to the Cain fleeing before Jehovah's curse, painted by the painter Fernando Coleman in 1880. Please compare these two.私、林浩司は、右側の一組と左側の一組の物語が同時進行の形、つまり同時に表現されていると判断しています。つまり、
左側のアダムとイブが下半身大蛇のラミアの誘惑を受けていると同時に、右側のカインとアワンはラミアの天使によって攻撃されているというようにです。つまりこの絵の中に描かれているのはアダムとイブ、それにカインとアワンということになります。そしてその基本的な構図は、先に紹介したフェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れようとしているカインの絵画と大変よく似ています。その両者をどうか見比べてみてください。 In other words, that is to say that the two toddlers depicted in the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by a painter named Ferdinand Coleman in 1880 may be Adam and Eve. HoweverThis idea used to be unthinkable in the religious common sense of the time, both in Michelangelo's time and Ferdinand Coleman's time, 300 years later after Michelangelo. In other words, the more you look at the picture of Cain fleeing before Jehovah's curse by Ferdinand Coleman, the more mysterious it becomes.つまりフェルナンド・コーマンという画家が1880年に描いたエホバの呪いから逃れるカインの中に描かれている2人の幼児はアダムとイブということになるのではないでしょうか。がこの考え方はミケランジェロの時代においても、またそれから300年も経ったフェルナンド・コーマンの時代においても、当時の宗教的常識では考えられなかったものです。言い換えると、このフェルナンド・コーマンの書いたエホバの呪いから逃れようとしているカインという絵は、見れば見るほど謎めいた絵ということになります。つまり、どうしてフェルナンド・コーマンはそうした事実を知っていたのかということになるのではないでしょうか。わかりやすく言えばですね、一般的にはアダムとイブの息子がカインということになっていますが、しかし実際にはカインの方が年上だということです。なおかつアダムとイブが楽園を追放されたということになっていますが、実際にはアダムとイブは追放されていずですね、カインとアワンが楽園から追放されているということです。つまり一般の解釈とは全く違った解釈がですね、これら2枚の絵の中に、つまりはメッセージとして書き込まれているということです。本当にカインはアダムとイブの息子なのでしょうか。しかしこれら2枚の絵を重ね合わせて考えてみるとですね、それはありえないということになるのではないでしょうか。つまりカインとアワンの息子、そして娘がアダムとイブということになってしまうということです。この事実は、つまりこうした絵に仕込まれたといいますか、隠されたメッセージを読み取るとですね、今までの私たちが持っている常識そのものがですね、ひっくり返ってしまうということです。そんなことをどうか考えながらですね、続く動画をご覧になってください。The land of Nod is a place mentioned in the book of Genesis of the Hebrew Bible, located on the east of Eden, where Cain was exiled by God after Cain had murdered his brother Abel. Genesis chapter 4:16. And Cain went out from the presence of the Lord and dwelt
in the land of Nod, on the east of Eden. エホバに追放され、神の目の届かない地エデンの東のノドの地に住んだ。創世記第4章16。Genesis chapter 4:17 relates that after arriving in the land of Nod,Cain's wife bore him a son, Enoch, in whose name he built the first city. ノドの地に着いた後、カインの妻はエノクという息子を設けた。そして最初の年はその息子の名を取って名付けられた。創世記第4章17。広し林、浜松 City, Japan.